Upgrade prosesor dual core P6000 to Core i3 390M untuk laptop. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ini adalah daftar generasi prosesor Intel. Kita masuk CPU Z untuk mengetahui prosesor, soket, dan chipset. Ini adalah tipe Arandel, yaitu generasi pertama dengan soket 989 LPGA, chipset HM55. Saya akan mengupgrade laptop Sony Vaio P6000 ke Core i3 M390. Ini prosesor yang baru saya beli di Bukalapak seharga 150.000. Buka baut bagian bawah laptop untuk membuka casing. Upgrade prosesor dual core P6000 to Core i3 390M untuk laptop. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Buka casing belakang secara perlahan dengan hati-hati. Ini adalah letak prosesor yang akan kita ganti. Kita buka sekup fan atau kipas. Ketika sudah terbuka bautnya, kita angkat secara perlahan-lahan fan untuk pendingin prosesornya. Di bagian prosesor ada pengunci, kita buka menggunakan lubang mil. Pasta dulu. Ini ketika sudah dikasih pasta, kita pasang kembali. Jangan sampai salah untuk memasang. Di sudut ada tanda untuk posisi prosesor yang benar. Kita nyalakan laptop untuk mengetahui apakah sudah berubah ke Core i3.
Nah, ini hasil dicek dari CPU Z sudah berubah, sudah menggunakan Intel Core i3, bukan lagi P6000.